Uno, el baleto, uno, due. Cosa ti vol che te conta, che a sfiga xe pronta e a figa sta sconta. Cosa ti vol che te diga, contarte de a figa oramai xe fadiga. Cosa ti vol che te conta, che a sfiga xe pronta e a figa sta sconta. Ma, e pure. Scardi. Varda che xe tanto scuro. Alora, dele due l'una, o te resta senza cavei, o te resta coi cavei bianchi, non puoi avere i capelli anche neri. Cioè. Sì, anca a mi me par strano, 62 ani che li gabia cusì neri. Forse neanche Lando Fiorini era. Lando, mitico. L'antivirus de a sfiga. Però, toglietegliela, allora. De bruto però, un incidente di percorso. Ah, ok, questo. Rompe un fumarolo. Vai. Oh là là. Saluti alla play. Ciao. Quindi tu entri, ok, come aiuto, allarme. Sì, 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 sì. Ok? Ok. Quindi tu ci sei dentro l'inquadratura da oltre quella lì. Ok, chiaro. Dovreste incontrarvi a questa altezza qua. Va bene. Però facciamo una prova, ok? Ok, proviamoci. Pararì, pararà, dopo ti xe anche, ti canti a strofa. Quea a strofa. A strofa. Boh. Ok. Casomai tu abbandonati verso il mio braccio in modo che ti... Beh, sì. Proviamo, dai. Allora, ta, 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 ta. Oh, oh, oh. Ok. Però bisogna che la facciamo meglio. Sì. Allora, vieni qua. Sì, sì, ma ti tengo, eh. Deve proprio mancarti. Fidati, sono molto... Deve proprio mancarti. Bene. Ma dopo questo ti devi tenerlo? No, in realtà sì, sì e no, insomma, voglio dire. Con un martelo scalpelo, se no, cosa che è? Vabbè, ma... Ti esplode, le mole. Così. Cioè, adesso noi l'abbiamo già staccato, ma in realtà si rompe. Ok. Quindi fa proprio tac. Tac. Quando volete, motore, azione e tutto. Un bel tac, tac. Oh. Questo è un bel tac. Dai, tac, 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 e via, e tac, tac. Ok? Ok. Dopo, allora, due passetti a sinistra, due passetti a destra, gambetta in fuori in maniera che io veda bene la scarpa di lei. Ecco, così.